Pambiri Malawi pambiri. Amalawi anzanga tatingopanga napa update pang'ono chidziro chino. Akuluakulu situation imene ili pa ground ku South Africa kuno situation yabwino. Ndizomvetsa chisoni kuti anthu ambiri mwakhala ma content creator ma update anthu opanga update anthu mezochitikira kuti pa ground ndi aliyense lwangodzilowa ndi dzalowa chibwana siri kuletsa ndi page ndi yanu. You can post whatever you wanna post, or make sure you posting things that you have verification, you have verified kuti ndizoona. Musapereke mantha kwa anthu ena mwambano kuti no ndi chance lero mupezereka mukokere ma followers kama mupezere ma likes ndi muwamba manamiza anthu, which is very bad. Anthu akuvutika sama chinacho sasa chipangira majoko ya. This is about life and property, a well-being of people. Awanda abale anu Malawi ndi anthu ambiri mwachipezano chinthu choti no you become content creators overnight. Ndi mukungonamiza anthu kwakuti kuchitika chakuti kwakuti atapangana sakuti. Don't sapereka mantha kwa anthu. Awuzeni anthu zinthu zoona to save their lives. Don't scare people. Cholinga chokuti inuyo mupeze ma followers. That's not good. Amali nakhala bwanji. Situation imene ku Durban si situation yabwino. Pano pa ground paja pakungozaza anthu. Chodabwisa ndi chokuti up to now lero ndi siku la number 5. There is no single representative from Malawi embassy. Pa ground ipa anthu atuzoti palibe ku embassy wabwera. Akumabwera home affairs yakuno. Right now tonight Minister of Home Affairs of South Africa nali pa ground ipo. Durban ndi anthu ake. Chochitisa manyazi ndi chochitisa chisoni. Munthu akufuna azamve madandaulo a Malawi. Amalawi eno chenjera mopusa ngati amene ndikuanena panowa. Oma content creator nake omangopanga create zinthu cholinga atu anu ngati ochenjera ozidziwa zinthu. Kumene kwabwera Minister of Home Affairs ndi anthu ake azamve madandaulo a Malawi kuti aone kuti nawonso a South Africa boma la South Africa apanga bwanji zinthu zizafika patali. Fome kuja kwabwera Al Jazeera, SABC1 osaka jambula kumene kuja kani cheri patali. The minister abwera to do damage control yawo to save their face. Malawi ina akankhola ochenjera mopusa akuti you can leave us if we got it ndi ndalama titoma pita. Ndiye kupusa wake we munthu uli kukampuko ufuna basi yaulere ichoke ku Malawi. Wina akabwera kuti we can help also mbali yathu kuti tionere ngauthandiza bwanji mukankhaso za matama. Amalawi munakhala bwanji. Zimamvetsa chisoni kuti ku South Africa kunoku timatengedwa ngati anthu opusa ogona. Koma tikakumana Malawi tukatoka tinofuna tioneke ngati anthu ochenjera. Palena mmabwera pano wapanga ma comment ngati anthu ozindikira kwambiri. Situation yomwe ena mukuzitenga ngati anthu ozindikira mwapanga ma comment opusa. That's not one. Guys, let's be honest. Tizikhala munthu. Sidikulesa kuti muzipanga post. Komano usamanamiza anthu yolinga yoni mupeze ma followers ngaba ma likes. No, tell the people the truth. Situation iyi mutakhala mulinuyo, how can you feel? Zomvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika pa ground. Pamene pajapo pa ground paja kushare anthu ena kwamba Amalawi tokoka amba kuberana. Mukuthawa mukupita pamalo poti musamalidwe kuti mutengedwe muzipita kwanu mukuyamba sokuberana nokanoka. Akuba anthu kwaberanza mafoni akuluakulu bwanji. Ndi ku Malawi ko mabasi sonda akubwera kuti every day 600 700 anthu akulowa akuluakulu. Lile zimene upanga zinthu zona sitikulesa kubwera dziko lino koma mukupita kuti mukafikira kuti poti makwalala anthu akuthamangitsidwa. Nde boma likulephera kutenga anthu asitaka kale kuno nde kukubwera soyena kuzonjezera so sitakawo akwa kutuganiza manje kuti what is happening. 5 days palibe embassy waponda pa ground. Embassy sili kutali Joburg bomba pa Durban sipata ndi Johannesburg. Anthu angozimirira okha. Achina Adamu akuyimirira Malawi ngati nduna ngati kazembe wa Malawi. Achina chakwamba ali pa ground kwapanyika Malawi pamodzi
koma ndi anthu wamba. They have got no legal authority to do that. Amalango zimirira okha ngati kunoko alibe embassy. Ine ndikunena momasula so ndikubisa apa. Amalango zimirira okha pa ground ngati alibe embassy. Please boma la Malawi. Tikupempha mkulukuta moyo. Inuyo ndi amene muni final say yo sign la china chichonse. Ngati ambassador akulephera kugwira ntchito yake. Tambweresana ambassador wanyu anazambe kugwira ntchito yake. Chifukwa kuzoti ambassador wanyu anasanambe kugwira ntchito. Alipo ndo wakale. Akuti kuti contract yake yamalizitse masiku. Koma ngazi Africa poterepo, there must be a way out. Situ kuchepesa ntchito yemene amagwira. Komano pali chidodo kwambiri. Sangatenga anthu 5 days popanda wa embassy kupita ku kaunti. What is that? Anthu angoona nokoka amwenye nkumathandiza Amalawi. Pamene embassy yawo ilipo. Anthu angoyimirira kuzomankhula pa phone ati ankhula ndi wa ku embassy. No guys, that's not on. One muyibisa boma. Dziko la Malawi kunyozedwa. Zimene muchitasi. 2, chipani chimene chikulamula boma chikunyozedwa. What's going on? People must know what's going on. This is not on. Nda Malawi tiye ndichepese kuberana amene tathawira pamene pacha. Pa shout. Khala na Malawi akhalidwe. Tisachenjere pakamwa mopusa. Ma content creator osachenjera mopusa ya. Auze na anthu chilungamo. Usati anthu muzawo phieza hey autu akuthamangitsa pamene kumalo kuli bwino kuli madera nake kuli bwino. Don't lie. Don't take this as an opportunity kuli mupeze ma followers. No, be honest with yourself. Araka sister one, araka mwana one, araka brother one, administration many. What can you do? How can you feel? Amalawi background bajanda Amalawi zatu. Please, lero enda kamuntu kumoda kwambiri pambiri Malawi pambiri ziko mwambiri tibwa enda update ina tufuna timve zina zimene zili background. Amalawi zanka tingogwana kankhanikena kake mama uno tidapanga post kuti tikuthokoza mkulukuta moyo ndi boma la Malawi pazabwino zimene mukuyesesa kuti chitira anthu amene tili kuno ku South Africa. Akuluakulu nkhani yoyambirira ndi ya abale aja adatengedwa kupita kulindera from Claremont, Hansby ndi Stanford. Madera amene ali ku Western Cape konkuno kowandikana ndi kuja kunachoka Malawi ena ku Moso Bay. Akuluakulu angaja anatengedwa ndi boma la South Africa. Komano powapitisa kulindera kuja kunali kuti akapange documentation yoyenerera mmene imachitira iwo akamatumiza munthu. Family sinali repatriation. Repatriation ni mena chitika ndi boma la Malawi embassy yathu inapita ku Moso Bay chifukwa ili authorized kumutenga munthu mdziko muno kupita naye straight ku Malawi. Komano akakutenga aboma akuno amakhaso ndi njirawo imene amayendesa kuti akutumize ku mudzi. Nde njirawo anapanga ndithu abale aja ali mu njira ulendo wa ku mudzi. Komano chimene ngapemphe boma lathu la Malawi anthu akufuna kwabwino aku Malawi. Akuluakulu anthu amene achoka kunowa ani ma skill osiyana alandireni mwachikondi. Anthu andokhudzika alandireni mwachisomo ndi chikondi, aonetseni chikondi. Anthu akubwera ngati anthu kuti achoka ku nkhondo amvetsetseni. Ena ndokwiya asiya zintchito zawo, aluza ndalama zawo, aluza katundu wawo. Ena anali ndi achikondi awo awasiya mbuyo. Akuluakulu kwanga ndikupempha kuti Amalawi ndi nthawi yokuti tikhale okhudzidwa tonse pakamodzi. Iyi ndi disaster yatichitikirayi. Palibe amafuna ndikuyembekezera kuti zimene zinkanchitikire. Anthu anali ma dreams osiyana-siyana. Anthu anali ma plan osiyana-siyana. Ma plan anthu ambiri athira panjira. Ena amamanga manyumba. Ena anali ma project osiyana-siyana. Zimene zathira panjira. Fa sosi imene maperekayo yadulidwa panjira. Ena anali ma plan otopo mathaza ziwiri ndifuna ndipange chakuti. Zonsezo zayimitsidwa. Ineyo langa ndi pempho ndikuyima limodzi ndi anthu amenewa kuti please boma la Malawi ma 5 billion aja mukupereka CDF. Anthu amene wapangidwe boy include. Chifukwa tikunena zoona muona mtima. Anthu ambiri amene akuchoka kunoko kubwerera kumudzi. Sikuti amangokhala kunoko ya. Ndi anthu ozilimbikira paokha. Ndi anthu olimbikira. Ena amagwira ntchito, ena amapanga ma business. Mwina ndi 2% yokha anthu amene
samagwira ntchito. Koma ngati 99 kapena 98% ya anthu amene achoka kuno anthu anali nzochita. Ena aphunzira masikilo osiyana-siyana ku South Africa kuno. Fa kunoku kumapangisa munthu kugwira ntchito molimba mtima. Kunoku kulibe amalume, kulibe ankolo, kulibe kwendeka pempha kufa kwa chimwene. Ayi, umene ugwire ntchito kuti udye. Umene ugwire ntchito kuti upeze pogona. Umene ugwire ntchito kuti upeze transport. China chilichonse kuno ndi chogula. Nde anthu kunoku ndi ozilimbikira, anthu ambiri amene achoka kuno ndi anthu ozilimbikira kwambiri. Please apatseni support. Apangeni support. Ngati kuli kupereka ngongole, apaseni. Ngati kuli kupanga budget yapadera, tapangirani please. Amene ndi amalawi olimbikira. Ndi amalawi olimbikira amene akuchoka kuno, sa amalawi aulesi yayi. Komanso suti ku Malawi kula amalawi aulesi yayi. We know kuti everyone is struggling. Tikuziwa kuti ku Malawi konse kula anthu ambiri akuvutika. Komano abale ali pano alibe pogwira. Alibe poyambira. Ndi ulendo wa dzidzidzi. Ulendo uli ngati imfa. Osuba umaziwa ndi zafa. Koma suzotu zafa liti. Ndimeza chitika zinthu. Tonse tili kuno timadziwa tili nkwatu. Koma zotupita ku liti palibe amadziwa yayi. Ndi apa zachitika mwakadzidzidzi kuti no zangu chitiko kuti anthu anyamuke. Please pakhaleso budget ya dzidzidzi yowaganizira anthu amene ali kubwera kumeneko. Please amalawi. Please boma la Malawi. Please Nkulukuta Moyo. Timakunyadirani. Ifeyo we believe in you. We believe in TPP. We believe in Nkulukuta Moyo. We believe in cabinet yanu, boma lanu mene munaipangira, cabinet yanu mene munaipangira. We believe kuti mukhalirana pansi. Ma members of parliament amene munavoteredwa zipani zosiyana-siyana. We believe kuna pass the bill kuti no anthu ena akeza anekere bwino. Zikoma kwambiri ndimakunyadirani Malawi mkantsiku lopambana. Zikoma.